3,000,000 o bobl. Os bydde 3,000,000 o bobl yn clymu breichiau, bydde modd creu Cadwyn o Gaerdydd yr holl ffordd i Efrog Newydd. Nawr, mae hwnna yn lot fawr o bobl, a dyna yn union faint ohonom ni mae Dŵr Cymru yn gofalu amdano yn ei gwaith yn flynyddol. Un o agweddau pwysicau gwaith yw cynnal safon dŵr, lles ni y 3,000,000. OK, so dyma'r her. This is a typical cast iron main that we could find in many areas. We deal with a lot of infrastructure that could be in excess of 70 years of age. As you can see, you get a lot of corrosion that builds up over time. Now, as flows of water or velocities change within the pipe, that can sometimes lift that and cause discoloured water for our customers. That can impact things like washing your dishes and staining clothes, which can be a real issue for our customers. So it's something we're looking to manage through the pipeline refurbishment programme. Mae Dŵr Cymru wedi dechrau anfon fans mawr fel yr un yma i ardaloedd ar draws Cymru lle maen nhw wrthi'n gweithio. Felly, os ydych chi yn gweld un o'r fans mawr yma yn eich cymuned chi, dewch draw, gwedwch helo i rywun fel Natalie. Shwmae, Natalie. Shwmae. A gofynnwch mwy am y gwaith. Felly, mae Dŵr Cymru yn gobeithio newid hwn i hwn dros y degawd nesaf. Mwyn sicrhau bod y dŵr yn edrych ac yn blasu yn gret. Os bod hyn yn rhywbeth hoffech chi i Ddŵr Cymru roi mwy o bwyslais arno yn y dyfodol, dowch wybod iddyn nhw trwy ateb llond llaw o gwestiynau yn ei ymgynghoriad. Wneith e wir cymryd i chi llai na 4 munud i wneud. A falle, just falle, allwch chi ennill llwyth o wobrau wrth wneud hefyd. Peidiwch anghofio i hoffi, dilyn a thanysgrifio i dudalennau Dŵr Cymru ar-lein i weld lle fyddai'n mynd dros yr wythnosau nesaf.